The vast majority of inmates will eventually return to the community. But that is only one of the reasons it's vitally important how we treat them while incarcerated. אין שולחן ערוך פון אידן אין די סדרה פון עונשין וואס זיי זיינען על פי תורה און זיי ווערן אויכעט אויסגערעכנט אין על חטא, איז דא אלערליי עונשין, פון אן עונש קל ביותר ביז אן עונש חמור ביותר, ווי ער שטייט צום סוף פון על חטא. נוסף אויף די עונשי ממון. ס'איז אבער אינגאנצן ניט דערמאנט דער ענין פון א מציאות אז מ'זאל מעניש זיין א מענטשן אין דעם ענין אין דעם אופן פון בית האסורים, וואס דער טעם אויף דערויף איז פארשטאנדיק, אן עונש פון תורה, וואס תורה ווערט אנגערופן תורת חסד, ווערט אזוי אנגערופן תורה אין אלע אירע חלקים, אפילו אן עונש שבתורה איז די מטרה אין דערויף א ענין של חסד, אז דורך דערויף זאל זיין דער למען ישמעו ויראו, ניט נאר אנדערע, נאר ער ער אליין זאל ניט טאן א צווייטן מאל די זעלבע זאך. אפילו אזא מין עונש וואס איז היפך החיים, זאגט מען זיך גלייך אז כיוון שלקה אחיך הוא, אפילו אן עונש וואס ער אינגאנצן היפך החיים, זאגט מען זיך גלייך אז עכור אתה בעולם הזה ואין אתה עכור בעולם הבא. דורך דערויף וואס דורך דעם עונש באקומט ער עולם הבא וואס דאס איז א שכר נצחי, וואס דערפאר איז אויכעט אין עונשין טוט מען אזוינע עונשים וואס זיי זיינען ניט מבטל דעם צלם אלוקים, זיינען ניט מבטל דעם ענין וואס ער דארף זיין בדומה לבורא. וואס איז דער ענין פון בריאת האדם בצלמינו כדמותינו, זאגט ער אויף דערויף אין פסוק אדם לעמל יולד, אני נבראתי לשמש את קוני, א מענטש איז באשאפן געווארן ניט אויף זיין הולך בטל, נאר ער איז באשאפן געווארן אויף אויפטון, און נאר אויפטון אין אן אופן וואס איז זיין לשמש את קוני, אויפטון אין טוב, אין קדושה, אין רוחניות וכו'. כדי א מענטש זאל קענען אויפטון דארף ער האבן שליטה אויף זיך, וואס דאס איז ווי רש"י ברענגט אראפ אז וויבאלד עבדי אתם, קען מען נישט זיין עבד לעבדים, מען קען נישט זיין עבד צו אן אנדער אדון. כדי ער זאל טון דעם לעמל יולד אין אן אופן בהצלחה לשמש את קוני, דארף ער האבן א פרייקייט אין טון דער עבודה. אז ער זיצט אין בית האסורים וואס טוט זיך אויף? מען נעמט ביי אים צו די מעגליכקייט ער זאל עפעס טון. מען קען אים די הנהלה פון בית האסורים קען אים מכריח זיין צו טון, איז דאס נישט זיין טון, דאס איז אן אונס. וכידוע בהלכה, א זאך וואס מען טוט באונס ווי דער רמב"ם זאגט, קומט נישט שייכות אויף דערויף זאגן קיין אונס, דאס איז נישט זיין פעולה, נישט זיין עבודה, נישט זיין מעשה. וואס דערפאר קען זיין אן עונש פון ברענגען א קרבן וואס דאס קאסט אים געלט, קען זיין אן עונש ממון כפשוטו שניים ישלם, ד' וה', גזלן משלם קרן, אלערליי אופנים מיט תשלומי ממון. ס'קען זיין אלערליי אופנים בהנוגע צו שפעטערדיגע, ווי געזאגט פריער, מכות מרדות, מלקות וכו' וכו'. אדער ס'קען זיין די נידריגסטער אופן, דער הארבסטער אופן, אז מ'קען אים מער ניט געבן די שליחות בעולם הזה, אבער וויבאלד אז מ'נעמט ביי אים צו מלמעלה די שליחות, איז אט אט דעמאלט אין אתה עכור לעולם הבא. וואס דאס איז די עונשים מיט וועלכע ער איז מסיים אין על חטא, און מען זאל אים האלטן אין עולם הזה, און תורת חסד זאל זאגן זעץ אים אריין אין בית האסורים, נעם ביי אים צו די מעגליכקייט פון מקיים זיין אדם. למה לי יולד דאס איז היפך החסד און אן קיין תועלת. א מטרה אדער צוועק פון האלטן א מענטשן אין בית האסורים איז ניט אזוי דער ענין פון עונש, נאר געבן אים א געלעגנהייט ער זאל זיך מתבונן זיין אין די עניינים וואס ער האט געטאן בלתי רצויים, וואס דערפאר האט מען אים אריינגעזעצט בבית האסורים, מען גיט אים אויכעט מעגליכקייט ער זאל זיך לערנען, משתלם זיין זיך וכו' וכו', ער זאל זיך קענען צוגרייטן צו ארויסגיין און אנהייבן לעבן א חיים בסדר ובשלום וביושר, דורך די הכנה וואס ער וועט האבן במשך פון די טעג וואס ער געפינט זיך אין בית האסורים. וואס דערצו דארף מען האבן צום אלעם ערשטן ער זאל האבן ביי זיך א געפיל אז ער איז בצלמינו כדמותינו, אז ער איז א מענטש וואס אויב נאר ער וועט וועלן איז אט דעמאלט אדם מלשון אדמה לעליון, ער ווערט בצלמינו כדמותינו. בשעת מען נעמט ביי אים צו אט די מעגליכקייטן און מען דריקט אים צו, מען קוועטשט אים צו און מען לאזט אים ניט אויפהייבן די קאפ, איז ניט נאר דער בית האסורים פירט ניט אויס דעם תכלית, אדרבה, ער מאכט פון אים א פושע נאך מערער ווי ער איז געווען בשעת ער איז אהינצו אריינגעגאנגען. וואס דערפאר איז ממטרות פון א בית האסורים אז פאר די אידן וואס געפינען זיך דארטן ועל דרך זה די ניט אידן בנוגע צו שבע מצוות בני נח לרומם את רוחם ולעודד את רוחם אז אין די עניינים וואס זיינען ניט קיין מוכרחים זיינען זיי פונקט ווי אט די וואס געפינען זיך בחירות פונקט אט די וואס זיי זיינען שומרים פון בית האסורים. במילא גיט מען זיי די מעגליכקייט דאס טון בשלימותם, און אט דעמאלט ווי בחוקי רוב המדינות ככולן, אז בשעת ס'איז דא א הנהגה טובה בבית האסורים, איז מען מקצר דעם זמן העונש און מען לאזט אים ארויס פריער לחירות, ווארום מ'האט געזען אז ער איז שוין גרייט צו חיים על פי צדק ויושר.